Kardom don marli atum, neli channel along nangkelangdun atum an akorte ingjir lapen don rap atum aphan sitame neli ahin pen atum aphan kurvangthu pajirlo. Non labangso adak ke neli kam chingkhan ong amatsi thang a video ta neli channel along pithekthedetlo. Keso ke-un-e lapu te kali, bonta neli kam keklem ongsi non jo chungkreng roilo. Lasi pini neli channel hoi pen nanglitum aphan pining aningkan kevang bom aningkan along Arnam kepi athe sere theso heihei si nelitum Dipluso havar kecho-elo, lasi pining ke theso athe do. Lasi non athe dopik an, erong rong ni pu alam kali, bari sitame athe abang dopik jo. Jo. Komat mati jo, jo. Jo, athe dopik an. Jo. Non, laso adak ke thang a vlog ta avedetlo, lasi la homsa athe ri langlang arong ade. Jo. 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 Ekdom athe dopik an jo. Jo. Athe dopik an jo. Pu-an ta jo. Pu-an ta dopik. Ho, pu-an ta. Ho, pu-an athe dopik an. Athe masi dopik an. Jo. Ayo, abutung butung. Jo, abutung abutung. Abutung saiselo. Jo. Dopik langot. Jo. Nanglang ne. Dopik an jo. Jo. Ai ke jo. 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 Abutung abutung lahai ke. Jo. Homsa athe abutung. Lasi mo la November lo pulote menpo, nanglitum bojar chonam longpo. Christmas ahut aphan abangke lapen ningkreng ahut pe-um peri aphan akejoi dopik. Lapen osomar kecharli aphan sitame akejoi dopik. Nanglitum sitame neli labangso neli channel pen non soda ke thang a vlog ta ave, lasi nanglitum aphan labangso neli channel ahin pen nanglitum aphan isi a vlog mate labangso theso athe do pu nangpaklanglo. Lasi non kejor long aporlo, lasi dopik an jo, pu-an ta jo. Erong rong ni pu alam kali jo. Jo. Abutung abutung mati jo di. Jo. Karchak saiselo jo. Jo. Athe ke-ongsi karchaklo. Lahai ke longle phorok phorok mati jo. Jo. Longle phorok phorok ke jo. Jo. Longle kedai anta do jo. Jo. Hap anta lapu jo. Jo. Lahai ta jo. Athe masi athe le jo. Athe dopik an. Langtha. Homsa athe langtha. Si thang a video ta nangvanpi thekthelo, soda ke lasi la homsa athe nanglang arong de. Jo. Nanglitum ta kachini longji aphanlo, ketheklong paphrangji aphanlo. Jo, dopik an ti jo. Jo, jo. Longle phorok phorok jo. Jo, longle si ekdom chethur noi nai le jo. Jo. Ke dopik an. Jo. Hai ke. Dopik an lang pu-an ta ho. Athe ke-ong susu le jo. Karchak lok lok lo. Jo. Jo. Athe dopikpik pu-an ta jo. Jo. Pu-an ta. Jo. Longle pho sap sup le jo. Jo. Lang de. Jo, nanglang ne de. Thang a vlog ta, a video ta avedetlo. La homsa athe pining do pu nangpaklang ronglo de. Jo. Jo. Athe dopik jo, karchak ta sasa jo. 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 Komat jo. Jo. Ai ka butung, butung, butung lo. Nangpaklang-et po. Nanglang ne de. Jo. Lahai ke archak sasep sa mende karchak ta jo. Ekdom kurbon kurbon an jo. Athe le ya, jo. Lahai ke longle close up, close up mati jo, jo. Longle phurai rui an an jo. Jo. Ke dopik an. Jo. Jo, halahai ta kurjot, kurjot an jo. Dopik. Lahai kurjot, kurjot an jo. Athe ke-ong ong lo. Karchak si dong pu ma jo. Jo, archak saiselo. Adik lui hormu mati di. Jo. Halahai ta jo, nangthak le ha. Nanglang, nanglang, nanglang na. Jo. Asar chak actually. Jo. Athei. Jo. Longle phurai rui le karchak kardik ongsi. Jo. Pu-an ta lapu lo jo. Ekdom longle chethor nai nai lo jo. Athei si. Pu-an jo ha, pu-an jo. Athei ke-ong ong lo karchak saisi lo jo. Pu-an nanglang ha lake. Longle pho sop jo an jo. Athei dopik an pining ke. Jo. Longle si ekdom pho sop sop lo jo. Ayo, abutung, abutung jo. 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 Dopik an jo. Pining athe so athe dopik. Kana nangpaklangpo jo. Jo. Ekdom pho sop sop an jo. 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 Athe dopik an jo. Jo. Longle pho sop an jo. Mek. Theso athe do-o pu chini paphrang mek alam, a video kelansi nanglitum aphan pachini thekchotlo. Kardom. Next a video ason kaprek thekthulongpo.